propose un contrat. Donnez-moi l'humain nommé Denji en pâture. Nous vous laisserons tous partir vivants d'ici. Pour sortir d'ici. Denji. Ça suffit. C'est à toi de jouer, Ghost. J'ai mal. Ce que vous voyez, c'est pas mon véritable corps. Voici un contrat avec moi. La question ne se pose pas, on doit accepter pour sauver nos vies. Moi, je suis prête à le sacrifier. Allez, quoi, sacrifie-toi pour les potes. On ne sacrifie pas Denji, point.